Қазақстан қор биржасында енді шетелдік компаниялардың акциясын сатып алуға болады. Касе Глобал сауда алаңы бүгін жұмысын бастады. Оған Нью-Йорк биржасының листингінен өткен акциялар шығарылмақ. Әзірге шетелдік 25 компаниямен сауда жасауға болады. Алдағы уақытта олардың санын 37-ге жеткізу көзделген. Өйткені шетелдік акция нарығына қызығушы қазақстандықтар көп. Сол үшін жеке және заңды тұлғаларға отандық биржада инвестиция жасауға жағдай жасалып отыр.